Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Saudara-saudariku kaum muslimin yang saya cintai. Pembicaraan kita kali ini mengenai pesta pernikahan atau yang dikenal dengan nama walimatul ursy. Islam agama yang bijaksana menganjurkan dan juga sebagian ulama menjelaskan hak wajib hukumnya mengadakan walimatul urs berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdurrahman bin Auf aulim walau bisyatin muttafaqun alaih selenggarakanlah walimah dengan walaupun dengan menyembelih seekor kambing hadis disepakati oleh Bukhari dan Muslim Demikian juga kaum muslimin yang lain yang diundang hendaknya menghadirinya karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wa man lam yujibid da'wata faqad asallaha wa rasulahu barang siapa yang tidak memenuhi undangan dia telah durhaka kepada Allah dan durhaka kepada Rasulnya. hadis riwayat Imam Muslim Hendaknya orang yang mengadakan uh, walimatul urus ini yang ketiga tidak boleh adanya kemungkaran jadi kalau kita pengin undangannya dihadiri oleh saudara kita muslim, hendaknya jauhi kemungkaran-kemungkaran. Sehingga saudara kita mau hadir. Apa sih kemungkaran-kemungkaran dalam walimatul urus yang banyak dilakukan di masyarakat kita? Yang pertama adalah musik-musik. Jadi musik-musik dalam Islam hukumnya haram. Tidak boleh orang Islam mendengarkan musik, bermain musik. Tetapi dalam walimah diperbolehkan hanya duf alat musik yang terbuat dari kayu dan kulit Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda fasluma bainal halali wal harami as-sautu wadduf fi an-nikah pemisah antara yang halal dengan yang haram adalah suara rebana dalam pernikahan hadis diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i ini suara suara rebana seperti itu diperbolehkan dalam pernikahan Yang kedua, kemungkaran yang banyak terjadi di tengah uh, acara walimah adalah campur baur laki-laki dan perempuan yang memungkinkan mereka bersentuhan. Ini hindari caranya dengan dipisah tempat duduk laki-laki, dipisah tempat duduk perempuan, dipisah tempat mengambil makan bagi laki-laki, dipisah tempat mengambil makan bagi perempuan. Ini caranya dipisahkan. Kemudian, yang ketiga, yang banyak terjadi adalah. mengundang orang kaya tetapi melalaikan orang miskin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syarru ta'ami ta'amul walimah yumna'uha may yatiha wa yud'a ilaiha may yabaha." Seburuk-buruk makanan adalah makanan walimah. Itu, ditolak orang yang hendak datang, diundang orang yang enggan. Orang yang hendak datang itu orang miskin, ditolak. Orang kaya yang enggan malah diundang. Ini yang seperti ini seburuk-buruk makanan. Kemudian yang keempat termasuk kemungkaran adalah perempuan-perempuan uh, datang mereka tidak memakai busana muslimah yang syar'i. Jadi tidak memakai jilbab. Sehingga bagus sekali dalam undangan itu ditulis tidak mengurangi rasa hormat kami agar tamu undangan datang mengenakan pakaian muslim dan muslimah. Tidak apa-apa kita tulis seperti itu sebagai pelajaran. Kemudian, kemungkaran yang banyak lagi dalam sisi makan-makan, di antaranya mereka makan berlebih-lebihan. Ini tidak boleh. Hendaknya mengambil makanan secukupnya. Yang kedua, adab makan sebelum makan baca bismillah. Yang ketiga, makan dan minum hendaknya dengan tangan kanan. Haram hukumnya makan dan minum dengan tangan kiri. Yang keempat, makan dan minum hendaknya sambil duduk, tidak boleh makan dan minum sambil berdiri. Maka orang yang sanggup menyewa gedung tetapi tidak sanggup menyewa kursi yang mencukupi, ini pestanya orang miskin, bukan pestanya orang kaya. Kalau kamu orang kaya, sewa gedung juga, kamu juga harus sewa kursi juga. Yang kelima, tidak boleh membuang-buang makanan. Yang keenam, tidak boleh mencelak makanan. Habis makan. celak-celak ini makanannya asin, makanannya basi, tidak boleh kita mencela makanan. Kalau suka nikmati, kalau enggak suka tinggalkan. Dan hendaknya orang-orang yang hadir tetapi dia tidak diundang, dia minta izin kepada yang uh, mengundangnya. Jadi kalau kita hadir padahal tidak diundang, izin kepada sahibul bait. Semoga yang sedikit bermanfaat, mohon maaf apabila ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.